Саамай үөрэрим диэн, киэн туттарым диэн, бу биһиги норуоппут былыр-былыргаттан бэйэтигэр дьаһабыл тигэринэ аһыыр култууратын, таҥаһын-сабын, аны ситэ ону таһынан аспытын-үөлбүтүн көрдөрдүбүт, культуратын көрдөрдүбүт уонна спорпут эйгэтин көрдөрдүбүт. Ол аата биһиги омук быһыытынан уратыбытын, омук быһыытынан тас дайыыта хайдах көмүскэнэрбитин, бу билиҥҥи глобальнай холоро процесстар баран омуктар сүтэр кэмнэригэр сахалар бэйэбитин көмүскэнэр тылбыт-өспүт, культурабыт, дьарыкпыт барыта былыр-былыргыттан илдьэ баара өтө көстөн атын омуктартан уратыбытын олус чуолкайдык көрдөрөн кэллибит диэн мин бүгүн этэбин. Дьэ ол туоһутунан холобура биһиги спорпут холобура хапсаҕай диэн Саха сирин спорду көрүҥнэрэ улаханы сайдан эрэллэрин эмиэ дьон-сэргэ улаханы итэҕэйэр. Ол курдук Россия президенэ Путин спорду сайыннарыыга национальнай холобура көрүҥнэри өйөөн диэн эппитигэр, ону Россия Государственнай Думата хопон ылынан турар. Национальнай көрүҥнэри российскай спорт переченигэр реестрэ киллэрин диэн. Онно биэс спорт көрүҥүн киллэрбит буоллахтар, онтон үһэ хапсаҕай, мас тардыһыы уонна саха станалара бу биһиги биэс көрүҥтэн үһэ саха иһин киэнэ Россия спордун көрүҥүн быһыытынан киирэн тураллар. Онон итинник улахан ситиһиини оҥорорбутугар инник таамы таһаарбыта конечно бүөн норуоппут улахан өҥөлөөх. Бүөн норуоппут бу көрүҥнэри улаханнык таптыыр. Көрөҕүт бүгүн манна хапсаҕай күрэхтэһиитигэр нэһилиэктэртэ кэлэн биһи ыччаттарбыт, биһи ветераннарбыт кэлэннэр үчүгэй баҕатык киирсэн, үчүгэй баҕатык бу көрүҥү өйүүллэрин, өйдүүллэрин уонна ону кэмэтэн хайаларын иһэллэрин били хас биирдии киһи тиийэ тиийдэххэ коммуниттан ураты бары хапсайдыыллар быһыылаах. Болтун сэргэ бу омукпут уратытын бэлиэтииллэр диэммин улаханнык бүгүн үөрэн-көтөн тураммын махтаныахпын баҕарабын. Уоннаттан бу нэһилиэктэр олохторо-дьаһахтара кэлин кэмҥэ улаханнык сэргэхсийэн эрэр. Анда спорт эйгэтигэр буотах үлэҕэ-хамнаска, культура эйгэтигэр, онон оскуолалар тутуллаллар, детсадтар тутуллаллар. Энергиян олох сэргэ сэргэхсийиитэ бу биһиги тыабыт сиригэр дьон-сэргэ олохсуйуутугар тиэрдэн онно айаннарга кыаҕы үөскэтиэ диэн улаханнык эрэнэрин уонна онно үлэлиэхтээхпит диэҕинибин. Онон бу бүгүн буолбут күрэхтэһиини былырыын хаалбыт күрэхтэһии бу. Онон тэрээһинигэр көмөлөһөр наада буолбут диэн бу олорон эраммын эһиги коллегаларгын кытта тэрийээччилэри кытта сытан баран биһи сөдөгө бу күрэхтэһиини традиционно оҥорон биһи ыччаттарбытын, биһи ветераннарбытын бу манан дьарыктанар дьону өйүөхпүтүн наада эбит диэн холобура мин бүгүн бу спорт министерствотыгар дьаһал биэриэм. Эһиилгэттэн ыла бу нэһилиэктэр күрэхтэһиилэрин Ил Дархан күрэхтэһиитигэр кубар киирсэр курдугуна тэрийэн, аны премиятын сөпкө көрөн, дьоҥҥо-сэргэбит туохха эрэ тардыһардаах, туохха эрэ тэҥнэһэрдээх буолан курдук дьарыктана сылдьан Онон нэһилиэк уолаттара да бүгүн активнайдык ылан кытта дьоҥҥут улаханнык махтанабын. Маладьыастар, кытаатын. Оттон биһиги спорду таптыыр буоллахпына, культурабытын өйүүр буоллахпына, үлэни-хамнаһы кыһар дьоммут. Онон чэ, бу бүгүҥҥү күрэхтэһии бэйэтэ улахан символическай күрэхтэһии. Бу маннык улахан спортивнай объектар кэлэн республика станицата төһө да ыраах буолбутун иһин ону онтон толлубакка гынан киирсээдэргитин улахан махталлаах дьыала. Онон бүгүн бу финалга кэлэн туран өссө да ол баҕарыахайым биһи нэһилиэкпит ыччаттарыгар, ветераннарыгар кэлэр бу спорду кытта доҕордоһон үлэлии-хамсыы сылдьаллара, олороллоро бу улахан хайҕаллаах дьыала. Онон барыты олоххутугар-дьаһахтыгар барыта ситиһиилээх буолун, көрөөччүлэргэ элбэх маннык үөрүүнү-көтүүнү аҕалын, спорпут сайда турдун, сахабыт омуга чэчирии турдун. Махтал!